Duktur Saɛid Buyezri, ass-agi, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad nemmeslay ɣef lumuṛ lli yelhan deg aggur-agi n Remḍan, twali aṭas n maḍahir, yeɛni, lijabiya, neɣ sulukat ijabiya di Remḍan-agi, ama di lɛibadat, ama deg ttaṣarrufat, akken i nettwali daɣen leḥwayeǧ ssilbiya. Di tazwara, ad nebdu s wayen yelhan, s lumuṛ lijabiya. Tafeḍḍel. Lfeḍl imeqqer, Ḥajiba. Ibarek Rebbi. Yatmaten tiyessetmatin, slam Rebbi fell-awen, nessirem, ncallah, ad tesɛeddim lewqat igerrzen yid-neɣ. Nekkni aql-aɣ yid-wen, nefreḥ yes-wen, ncallah ad tferḥem yes-neɣ. Aql-aɣ deg waggur Remḍan, d aggur ɛzizen, d aggur ɣlayen, ɛlayen, ncallah, nfaṛes Remḍan akken ma nella di lxir, d wayen ncallah ɣ-inefɛen di ddunit-nneɣ, i tudert-nneɣ, wala di laxert-nneɣ. Wigad yemmuten, ur ten-tettu ara, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Wigad yuḍnen, ihelken, ama deg yexxamen-nsen, ama di sbiṭarat, ad ten-icfu Rebbi. Iɣriben, ad ten-iḥrez Rebbi, ad ten-id-yerr Rebbi, ncallah, s imawlan-nsen, ar tmurt-nsen, s lxir, s lehna. Ncallah akk aytmaten tiyessetmatin, ad ɣ-iṭṭef Rebbi afus bac ad nkemmel ussan-agi n Remḍan. Ncallah di ṭṭaɛa, deg wayen ara ɣ-inefɛen di ddunit-nneɣ wala di laxert-nneɣ, di tṣebḥit-nneɣ wala di tmeddit-nneɣ. Asentel n wass-a, akka ad d-ihder ɣef snat n temsal timeqqranin, udem icebḥen, udem i yelhan di ssira n yemdanen, di ssira-nneɣ di Remḍan, akked wudem wayeḍ i ilaq ad t-ndawi, axaṭer winna ur yessefraḥ ara. Ad nehder fell-asen i sin. Ayɣer? Bac win akken i yelhan, ad as-nefk afud. Lmusabaqat-agi akk i iḍerrun, yeɛni di Remḍan, di lmadaris lqur'aniya, di leǧwameɛ, yeɛni aṭas n wayen i yessefraḥen. Rnu-yas daɣ ayen i yessefraḥen nniḍen, d lxir-agi i yeqwan di Remḍan. Iqwa lxir, Allah ibarik, lemɛawna, d lquf umi qqaren lquf n Ramaḍan-agi, ssawaḍen-tt akk igellilen imeɣban, d lqut-agi yettaken medden deg iberdan, qbel lmeɣreb, مطاعم الرحمة. Wigad, yeɛni, yettsafaren imsufar, maṭaɛim ṛṛeḥma-agi yellan di lwilayat merra, di tmurt n Lezzayer, d ayen yessefraḥen. Yakk tigad-agi, Allah ibarek, d ayen d-yettaken afud. Lmuḥsinin i yettseddiqen mebla cceḥḥa deg waggur-agi n Remḍan, yerna rnu-yas akked waṭṭan-agi, ṣafi, ila lixṣaṣ, ila lmeḥwawja, llan aṭas i yeḥwaǧen deg yemdanen, ṣafi, at lxir-nni fkan-d, u igellilen mi ara walin imerkantiyen ttseddiqen, ula d ulawen-nsen ad izdigen, ad uɣalen ad ḥemmlen الأغنياء، لأن بخل الغني يثير بغضاء الفقير. Ma yella lɣani d lbaxil, d amecḥaḥ, ahat lfaqir-nni ad yuɣal balak ad yekreh amerkanti-nni. Thedreḍ daɣen s lḥasad, acuɣer netta yesɛa nniɛma-yin nekk xaṭi. Ad kecment akk, yeɛni, ṣṣifat n ur nelhi wara, ad d-nulfunt, ad d-ffɣent, walakin ad d-keflent. Walakin ma yella lxir-nni yeffeɣ-d seg yemdanen, d lmaḥebba ad tennerni, d ttiqa gar yemdanen ad tennerni, ad izdigen wulawen, u ad cebḥen wudmawen. Tigad-agi yakk, yeɛni, d ayen yessefraḥen, Allah ibarek. Illa wayen ur nessefraḥ ara, ixuṣṣ, ama ɛla mustawa lafrad, llan wigad akka tura, mazal ibdi ur iɣra Lqur'an, mazal ur yebdi ara, ur yettẓalla ara ttarawiḥ, xaṭer yeqqar-as kan mazal. Ɣezzif. Ɣezzif, aggur Remḍan mazal deg-s ɣezzif. Tagi d lɣefla. Yezmer ad d-yaweḍ lɛid, ad d-yaf iman-is ur ifuṛes ara Remḍan. U tadwilt-is mi s-faṛset Remḍan, bac ad nfaṛes Remḍan. Ṣafi, tagi d ayen qerriḥen, d ayen qerriḥen s waṭas. D ayen qerriḥen ma yella amdan ur iṛebba ara tasa f wawal Ṛebbi deg waggur-agi. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, walakin ur iṛebba ara tasa f wawal Ṛebbi di Remḍan. Ma yella ur ifuṛes ara Remḍan, amek deg wussan wiyaḍ? Ad d-asen cchur wiyaḍ, ahat ur iqqar ara yakk Leqran, yakk akka alamma d-yezzi useggas. Balak ad ɛeddin leɛwam deffir leɛwam. Yella wayen daɣ, cceḥna-agi yellan gar yemdanen, Tettnerni. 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 Diri-tt. Ẓẓay, wellah ar ẓẓay, atmaten, ad d-hedreɣ ɣef temsalt-agi, ẓẓay mliḥ. Yettqerraḥ-iyi wul-iw, am akken i ken-iqerreḥ wulawen-nwen. Ma d-nehder, yeɛni, amek bnadem ur yesɛi ara lkuraj, ur yesɛi ara, ur yezmir ad yetḥekkem deg yiman-is bac ad yemṣalaḥ akk d imawlan-is, akked watmaten-is, yessetma-s, lǧiran-is, leḥbab-is. Ayɣer cceḥna-agi ad tdum? Ayɣer? Weṭṭaf di tẓalla, ixdem qiyam lleyl, tarawiḥ, Lqur'an ixeddem-it mačči abrid, mačči sin. Di tigad-agi ad tafeḍ igerrez lecɣal-is. Walakin mi iruḥ ad isɛeddi limtiḥan deg wayen akka i d-nettmeslay, ad tafeḍ yexṣer. Ur yezmir ara ad yetḥekkem deg yiman-is. Yezmer ad d-ikker lefjer, yezmer ad iẓẓal rkaɛtin, yezmer ad iẓẓal 20 rkaɛa, yezmer ad iɣer Lqur'an, ad t-yextem acḥal iberdan. Tagi akk teḥwaǧ lkuraj, teḥwaǧ ccajaɛa, teḥwaǧ, yeɛni, thabat, teḥwaǧ nniya igerrzen. Ma tenniḍ-as, yallah, atan leflan i temxallafem, ad temṣalaḥem. Yerna, Ḥajiba, qbel kan ad d-kecmeɣ ɣer tedwilt, tella yiwet n ṣṣulḥ akkenni. Tura ḥesben ilaq mi mṣalaḥen, ilaq ad myeḥmalen 100%. Yeɛni, nniɣ-asen xaṭi, mačči ccerṭ. Bdut kan lbidaya, xaṭer mbeɛd leḥmala ad d-tas s lweqt. Ilaq ad tt-tṛebbim i sin yid-wen. Taɛayuc mbeɛd. Walakin tura lbidaya, lḥedd ladna. Ṣbaḥ lxir, msa lxir. D wagi i ilaq ad yili. Gal nemṣalaḥ. Allah ibarek. Lxeṭwa nniḍen. Ṣbaḥ lxir, msa lxir. Lxeṭwa nniḍen, balak yiwen ad d-yefk hadiya i wayeḍ, wayeḍ ad s-d-yerr hadiya. Tedduḍ. Yiwet, yiwet, yiwet. Mbeɛd ad ṛebbin leḥmala deg wulawen s lweqt. Tagi ad tt-neḥseb am lehlak. Yiwen yehlek, yehlek. Walakin bac ad yeḥlu, yeḥwaǧ lweqt. Yeḥwaǧ lweqt. Ad tafeḍ yiwen ay ileḥḥu, ur ɛni axxam deg ssawleɣ, yeɣli yerreẓ. Yeɛni, d aya. Naɛam. Ṣafi, balak 3 tawani, yeḍra kullec. Yeɣli yerreẓ. Walakin, bac ad ittwejber, yeḥwaǧ lweqt. Yeḥwaǧ lweqt, ad t-awin ɣer sbiṭar, ad t-iẓer ṭṭbib, ad s-ixdem yakk rradyuwat, wa ad s-ixdem tajbirt. A sidi n baba, yezmer daɣ ad ixdem l'opération, mbeɛd ad s-yini ilaq-ak lweqt, mbeɛd ddwawi, mbeɛd ad ixdem cwiya n sport, rryaḍa, mbeɛd tagi yakk, balak yeḥwaǧ aggur, cehrayen, tlata. Ṣafi, amek taruẓi di 3 tawani, 3 les secondes, 3 tawani, walakin ḥellu di 3 chur. Ṭabiɛi. Ṭabiɛi. Ula d timsal-agi, lxilafat, ilaq ad tent-nefhem s wudem-agi, ur s-neqqar ara tura. La, la, ruḥ belɛqel. S ttawil, yiwet, yiwet ad tawḍeḍ. والمحزن يعني d الأقربون، tafeḍ الأخ والأخت. Wa tafeḍ netta yečča yeswa, yettnadi ara yemma-s ma yella yečča yeswa, balak yemma-s yeǧǧa-d igujilen, balak yemma-s neɣ weltma-s mačči d taxeddamt. Ad yezwir deg winna n berra, ad iruḥ ad s-yefk, ad yeǧǧ winna zdat-s seg uxxam-is, xaṭer iɣunza-t, i ihedder ara yid-s. Tigad-agi yakk qerriḥit mliḥ. Ad nuɣal tani, yallah, ad nuɣal ɣer lmaɛedda-nni i yessufuɣen leɛqel. Daɣ i ttebdir-agi ayɣer? Wallahi, Ḥajiba, mi d-ɣriɣ awal Ṛebbi, mi d-yenna: ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Ttweḥḥideɣ Ṛebbi, amek yeɛni layam-tagi ma tt-iɣer bnadem, amek ur ittezzem ara iman-is bac ad igerrez tudert-is? Ulac amek. Ilaq ad tgerrez tudert-is. Axaṭer d ayen iḥerrem Ṛebbi subḥanu, ula d ṭṭaɛa-nni ad tesɛu sser d liser. Tella daɣ ṭṭbiɛa nniḍen, daɣ diri-s tagi n reffu-agi, n zzɛaf-agi deg iberdan. Mazal tamsalt-agi d-tettuɣal. Tuffɣa n leɛqel-agi, amziz, isem-is lɣaḍab. Reffu-nni d-ittawin urfan, reffu yettawi-d urfan, yettawi-d iɣeblan. Rnu tazzla-nni yettemzazzalen s ṭumubilat qbel lmeɣreb. La ḥawla wala quwwata illa billah. Mi d-yiweḍ qrib d lmeɣreb, tazzla-nni ur tesɛi ara akk tilas. U yerna ḥesben iman-nsen, sellen belli llant laksidat, sellen belli yeḍra uxeṣṣar, tella lmut. Walakin kul yiwen iqqar-as mačči d nekk. Awa nekkini xaṭini laksida. Nekkini, non, sin laksidat-agi wiyaḍ, sin nekkini, ur d-ttaweḍ ara akk. Ur yeẓri ara belli, am akken qqaren s teqbaylit, ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Ur kkat a gma ineṭṭeḍ. السرعة الفائقة الجنونية قبل المغرب، هذه صورة مشوهة، هذه جريمة. جريمة مع سبق الإصرار. Diri-tt, tagi d lɛada سيئة، وجه محزن لحياتنا في هذا الشهر الفضيل. Wah Rebbi, ilaq ad nesɛu nniya bac ad nekkes yir ṭṭbiɛa-tagi, bac ad nesɛeddi akk Remḍan di sser di liser, akkenni ad nfaṛes Remḍan deg wayen aɣ-inefɛen di ddunit-nneɣ wala di laxert-nneɣ.